La cité de Platon. Un lutteur s'aperçoit de cette haute fulgurance, d'où était née cette illustre cité de Platon. Un merveilleux maçon travaille avec des nuances, d'un point crispé, d'un robuste forgeron. Sur les côtes sont bâtis de subtils monuments. Sur une grève hautaine s'agitait un drapeau qui n'appartenait plus à aucune des nations. Des lumières, des jardins, des idoles, des halos. Ils disent qu'un philosophe habitait un donjon, un homme antique, était inouïe de la souillure, quitte le contact avec un monde en corruption, qui n'avait pas encore atteint un âge mature. De cette pointe se submergeaient des mythos énigmatiques, qu'un soleil de l'ouest illuminait obliquement, ce que tout est à revers, tout est magnifique. Sur les jetées, les flambeaux brillent avec consternation. Auprès des bords s'agrippaient des effluves amoureux, qu'accéléraient de force des émanations intellectuelles. La floraison des rêves ornait un royaume heureux, qui était soumis au sort de ses cadences statuaires. Bref, des fleuves collants qui cachaient des fouilles, agitaient des vagues que pousse un vent frénétique. Le donjon était inondé par des larmes en hystérie qui saccagent un univers merveilleux et féerique. À la fin du voyage de ce lutteur aventureux, s'abattait l'édifice colossal du grand sultan. Désespéré, les murs, les ornements somptueux tombent puisqu'il s'agit de la cité de Platon. Le pendu. Un pendu s'offrant à son échafaud livré, son accalmie travaillé, son esprit de philosophe, dans une cérémonie profane, encore il éprouvait les assauts insatiables d'un homme sain et sauf. Vigoureusement, il se souvenait de cette étrange où des nuages engraissés avec des vents velours tombent sur des mécréants, rien ne les rend qu'un adieu précoce, éternel des vautours. Il monte les escaliers avec des chairs à ses pieds, résistant aux orages comme une noble statue, se heurtant de temps en temps aux marchepieds. Son imminente pensée divine n'était point émue. Sur le visage était jeté du puant à charge, mais son statut était majestueux, ô solennel apparent. Le lieu abattu. Le corps était debout dans une oasis jaune vie. À peine émouvant, tellement il était géant. Les yeux étaient remplis de poussière massive, aveugle aux beautés et aux insultes des enfants. Et crispe ses poings, étant malheureux et jaloux,
Son ancien pouvoir était épris par force et violation des lois de l'Antiquité où les airs étaient flous. Il mime des calembours qui révèlent ses frustrations. Il reçoit des coups de pied par des insolents, mais ses piliers debout étaient fort vivaces. Il combat les intempéries, il était fort résistant. Ses genoux rampants en portent encore les traces. Il était impassible ainsi qu'une mer dormante. Sur elle, des vaisseaux qui, poussés par des tornades, se tourmentent sous une seule vague roulante, dont la hauteur égalait à celle de la cascade. Se cantonnant dans sa solitude où le destin impose, les regards plaintifs de ses prunelles hagards, sur lesquels la roue des décennies repose. Parfois, elle fait trembler la terre par ses clameurs bavardes. Sous un ciel infernal, il comptait sans cesse ses blessures. Il inondait, comme inonde des flots d'une terre aride. Mais quoi qu'incessante, elle était sans torture. Il était une main profonde du où le son est vide. Il était un Dieu antique sur une vaste terre, boueuse, avide de l'eau sans qu'elle soit fertile, étincelant comme un son chaleureux et clair, qui sème dans des galaxies un étouffant avide. De tous les mots dont les sujets se lamentent, elle aime requérir son propre épouvantable sa vie. Et pour ne plus être ennuyeux et agaçant, elle se contente de renier chez les dieux le rire, les pleureurs, les érotiques. La grande détresse de bronze de son âme caillouteuse, que n'affectait ni chaleur, ni hivernaux froid, que ne blessait ni amour, ni reptiles venimeuses, sont insensibles au coup comme un fort soldat qu'on abat. Bref, la vue du sang qui coule en parfaite osmose, avec une verte nature récente et magnifique, stupéfait en promeneur et voit la couleur des roses, submergeant l'échange ou des fleurs honorifiques.